Avèm pas mai, pas plan. Bon, que n'an. Ara, ara, ieu que me presenti, soi primièr. Bonjorn a tot lo monde, m'apèli Francis Fayret. Demoravi a Lejòs, comuna de Varen, e ara demòri a Sent Marcial, e l'endret, lo pus naut de la comuna de, mès de Varen, totjorn, ai pas cambiat. Trabalhavi al camin de fèr, a la SNCF, per plaisir, e soi nascut a 3 quilomètres de la Guépia, en tornent montent sus la Boèja aquí, del costat de Najac. E que pòdi dire de mai? Ai passat 36 ans al camin de fèr, ai agut la retirada fa 2 ans, soi plan content, disi mercí a Macron, ne profiti. E bon, soi plan content d'èsser dins la campanha e de demorar sul canton. E lo canton de Sent Antonin, que ara es pas mai canton, deu èsser... Non, es Sent Fons. Es Sent Fons, E los parents de qué fasián? E los parents, ma maire èra garda-barrièra e mon paire trabalhava sus la Boèja coma ieu, o ieu coma el. E fa pas qu'aquò, de gaire. Voilà. E ieu soi un mossur aicí que accident, deviái pas far d'occitan, èri pas fach per aquò. Ai fach ieu d'estudis que son d'estudis de matematica, de fisica, ai passat mon bac, ai passat Saint-Cyr, ai passat tot aquò, e un còp fach aquò, ai pas mai entendut l'occitan, e l'ai parlat lo patoès, e l'ai pas jamai dit, l'ai pas parlat dins ma joinessa. Mès l'ai entendut, l'ai entendut perque tota ma vida, pendent 10 ans, quand èri pichon, anavi a cò de mon oncle, que teniá una bòria del costat de Galhac, entre Galhac e Albi. Aquel vilatge s'apèla Aussac. Aussac s'apèla. E aquí mon oncle aviá una bòria de, je sais pas, un vintenat d'ectaras, non? E fasiá coma tot lo monde, fasiá de policultura, fasiá mai que mai de, je sais pas, de cerealas, de blat, de civada, d'òrdi, de paumèla, de mescla tanben. De paumòla. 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 E d'òrdi tardiu, aquò? D'òrdi tardiu. Bon, que se batiá, mès lo demai. Alara, aquí, ai entendut plan, plan, plan d'occitan, plan, plan de patoès. Èri pichon, aviái de 5 ans fins a 17 ans, 18 ans, i soi demorat pendent las vacanças d'estiu. E as pres plaser d'entendre tot aquò? E apèi, anavi en pension, èri en pension, ieu, e anavi en pension per far los estudis. Aprene las matematicas. Aprene las matematicas. Bon, vos disi pas, èri apèi, soi anat dins l'armada, e dins l'armada ai contunhat los estudis tanben. Ai passat d'examens per èsser, cossí dire, ensenhant. Ah, non? Alara disi ensenhaire, normalament se ditz ensenhaire. Cal pas confondre ensenhaire e ensenhaire. I a ensenhaire e ensenhaire. E un còp qu'agèri mon diplòma, vau far passar lo diplòma dels Ponts e Cauçadas, l'ai passada, l'ai ajuda, e apèi soi estat ensenhaire dels ensenhaires. E pas aicí. E pas aicí, èri, non, es tot aquò, es pas aicí, es dins la region parisiana. Parisenca. Alors, bon, ai fach mon camin dins l'armada, vau pas tot contar. E a la retirada, qu'ai presa i a 15 ans, ara. I a 15 ans, e ben, oui, mon senhor. Avèm decidat, amb la femna, d'anar al cors de Muriel Vernières. N'i a que devon la conéisser, enfin. trabalha aquí. E per Lecí, aviam ja entendut, mès sabiam pas tròp lo Lecí. E nos sèm mainats plan rapidament que tot nos reveniá dins lo cap. Aviam lo patoès dins lo cap e lo sabiam pas. Doncas, los sons los coneissiam. Coneissiam pas tots los mots, n'i a de mots. E dison mots, aicí dison mots. Los Albigés dison mots. Ah, es vertat. Alors, sai pas que ça va être... Nos comprenèm, nos comprenèm. Nos comprenèm, si volètz. E donc, que s'es passat? S'es passat que Muriel, un an, èra en 2013, nos ditz: pòdi pas venir aquò vos, i a pas pro, i a pas pro. Donc, vòli pas venir. Ieu èri encara en retiu parisenca, amont, e m'an telefonat, m'an dit: tu vendràs, e preni una retirada, a l'estiu serem dos, ieu e ma femna. Se farà dos de mai. Aurà pas volgut per ela. A dit: non, ara veni pas mai aicí. Nos sèm trobats sens professor. Avèm demandat a Guiu, Guiu, ela nos a dit: pòdi pas. Mas Mossur Burgat, el, a dit: si volètz, vos preni un cors. A Cauçada. Èra a Cauçada. E alara, ai demandat, quand soi tornat aicí, ai demandat a mos camarades de qué far. Ò, m'an dit, volèm pas anar a Cauçada l'estiu, l'ivèrn, dilhèu. Cal montar la penta aquí, sabes, i a de funses, i a de funses, ò, i a tot çò que va, vòlon pas, au dit, ò, fasèm pas res. Alara ieu, quand ai vist aquò, ai dit: se volètz, ieu continui. Mès soi pas professor, ai dit, ai pas fach d'estudis, l'ai entendut, mas per parlar, per exemple, soi capable de vos ajudar un pauc, per vos donar los sons exactes, etcetèra. E au dit: perqué pas? E donc, es coma aquò que me soi trobat a far de l'occitan. Professor. E far professor. Alors, disiái pas professor, non, ai pas jamai dit professor. Ai dit animator d'un cercle. Avèm montat un cercle. Ai pas fach d'estudis, soi pas professor, soi animator de, me'n pas, soi pas de far de cors. Perque çò qu'ai fach, ai legit las gramaticas, ai legit la gramatica d'Alibèrt, aquela dejà, quand l'as legida e angulada, va melhor, mès la cal legir, eh. Pòs pas far de cors o d'autres sens l'aver legit. Alòrs, n'ai legit un o dos autres, e tròbi qu'es aquela qu'es la plus seriosa, quand même. E mai se qualques-unes disen que la cal modificar, e aquò belèu, es una gramatica que cal aver a tot prètz legit per los que vòlon far d'estudis là-dessús. E donc fa 4 ans, ara, que soi al cap del cercle d'aquí. Èrem 12 al despart, e ara sèm, anam èsser 18. Aquò quicòm de rare, puèi lo contrari, començo a 8 e acabo a 6. Ah, mès ara sèm 15, ara sèm 15. 15 dempuèi 2, 3 ans aquí. E lo monde que son aquí demòran. I a de joves o? Oh, non, pas tròp joves, quand même, non. Son pus lèu vièlhs que joves. N'i aviá un o dos, un o dos, vòli dire, que trabalhavan, mès son partits aqueles. E a quina ora o fasètz aquò? Ah, o fasèm a 2 oras e quart, e fa 1 ora e mièja, fins a 19 oras 30. 1 ora e mièja per setmana. Per setmana. I a pas d'estrangièrs? Si, i a un anglés. I a un anglés. E n'i a un autre, un bèlge, tanben, ò. Un bèlge, l'ai vist tot a l'ora. Ah, mais el, André. André, ah. El me fa son nenets. Ah, oui, oui. Es totjorn a faiçon. Es per aquò que sa femna a arrestat, perque ieu me dièt d'occitan e mangi totjorn la nèt e... Totjorn es en tren de far quicòm, eh? Es totjorn a far quicòm en occitan. Avèm un anglés e un anglés. Professor de... Escocés. Avèm un ancian professor d'anglés. Lo coneisses? David. David, coneisses? David. Son totes de la retirada. Son totes de la retirada. Gavin. Gavin, yeah. Gavin. Aulés d'aprene. Aulés d'aprene. E un bèlge, un anglés, manca pas mai qu'un american. Mès tot aquò es de benevolat. Alara, i vau a lor mesura. Vau a lor mesura, trabalhan pas tròp, mès aquò lor plai e ben. Fa passar lo temps e s'i agrada. Non, s'i agrada, ò, s'i agrada plan. E s'arrèsta pas per las vacanças, eh? Non. Ah, ieu, ah, ieu, i a pas de vacanças, ieu, eh. S'arrèsta jamai. Ah, ò. L'estiu, s'arrèsta ben. L'estiu solament. M'arrèsti l'estiu, mès après, i a pas de vacanças, ieu, non. Non, ça... Ieu diu, penible, aquò, diu. Ah. E tu, Fairet, cossí l'as aprés lo patoès? E ben, ieu, figura-te que ai seguit mon paire per anar quèrre de vin. Anàvem quèrre de vin, ieu èri pichon, amb una bombona, en aquò d'un païsan aquí a costat, a Milhars, que te veniá de vin, se crompava pas amb l'etiqueta, coma ara. E vesiá mon paire que parlava la lenga amb aquel tipe, e ieu me fasiá enveja. E cada còp i disiá a mon paire: qu'a ditz, e qu'a ditz, e ensajavi de vos tornar dire. E lo nebot d'aquel tipe, qu'èra païsan, que veniá lo vin, te parlava la lenga, ieu me fasiá enveja. Quin atge aviatz aquí? Ò, sai pas, aviá 8 ans, 8, 10, benlèu. E a fòrça, cada còp que i anavi, ensajavi de parlar un bocin, e apèi ai conegut, un bocin pus tard, ai conegut Alan Rainal. Un amic aquí, alara, país, ne manjàvem cada còp que nos trobàvem. E aquí, mès bon, es una lenga mairala. Quand ai començat de trabalhar, i aviá d'ancians dins las equipas, e se parlava coma aquò. Alara, quand ieu soi arribat, lor a pas cambiat res, ieu compreniá. E quand arribava de joves de Galhac, qu'èra jove coma ieu, que vos parlava pas, èra emmerdat e forçava per parlar lo francés, per explicar quicòm. Disiá a qualqu'un: retiòla, e l'autre compreniá pas, retiòla. Nautres rigolàvem e caliá explicar. E ieu m'agradava de parlar coma aquò. E i soi nascut e benlèu i crebarèi, coma disiá tot a l'ora. Ase siás nascut, mès non, mès benlèu pas tot a fèt. Avèm pas que doas patas. E ton paire èra sortit d'aicí? Èra sortit de Najac. A l'estrangièr, aquò. En Avaironés. Oui, mès ta maire vos parlava? Non, ma maire lo parlava pas, lo parlava pas. Lo compren, mès l'a pas jamai parlat, benlèu que se fasiá engular a l'epòca, quand anava a l'escòla, quand començava, deu èsser aquela epòca. E las dròllas, benlèu, avián pus paur de se far engular, benlèu, que los òmes. Mès mon paire l'a totjorn gardat. Es un biais de far, enfin, ieu pòdi pas pensar d'arrestar de parlar la lenga. Me fa plaser quand vesi qualqu'un e qu'on pòt parlar un bocin, perque fa un bocin per ieu. Se pòt dire de causas seriosas, amai gravas, mès me fa una recreacion per ieu. Perque vòli pas far de, sai pas se pòt pas dire de racisme. E ara, entendèm pas que week-end e de causas coma aquò. Lo week-end, es vertat qu'es un mot fin de setmana, lo dissabte, lo dimenge, òm trabalha pas. Es vertat que se pòt comprene, aquò. Mès apèi, dison pas que de, i a pas que de mots anglés que arriban. Ieu me fai musica, enfin, lo disi coma aquò, e ai de copins angleses, e que parlan lo francés, e, bon, mès ieu tròbi que, e alara, se tu parlas, lo comprenes pas, l'anglés, siás una colha. Bon, me fa pas res. invasiu, aussi. Es coma un invasiu, l'anglés. Oui, e ben, bon, ieu ne coneissi quauqu'uns que son aimables coma tot, parlan francés, mès nos sèm trapats un jorn amb Reinald, èrem convidats en aquò d'un vinhairon, totjorn çò mème, perque per anar en aquò cal beure en manjent, per pas far de poca en caguent, vos sabètz. E alara, partissèm de l'ostal de Reinald, en 500 mètres, i a un croisament aquí, lo pòdi pas mimar, se me lèvi, o se sortirè de l'ecran aquí. Geneviève King, macarèl, de qué i aurà encara? La voetura arrestada sus la rota, una vièlha Clio coma la meuna aquí, e aquela femna aquí que s'arrèsta. Mès qué fa? Sèm sortits e èra una anglesa, anava a Sent Antonin. E dièt, ela aviá aprés l'anglés, mès i aviá un briu, aquò. Se'n soveniá un mocin. E dièt, e ensajava de parlar anglés, ieu compreniá pas res, quoi. E je crois qu'elle est en panne, vòl dire, ah, bon, mas pensi qu'es en pana, e èri, dic, cossí s'es arrestada aquela colha per metre la rota. I aviá pas qu'a daissar davalar la voetura, i aviá un emplaçament aquí a costat. E i èrem, montats dins la voetura, vos anam butar per garar la voetura aquí. Bon, se fèt comprene en anglés, lo copin aquí. Montèt dins la voetura, començam de butar la voetura, aquela femna torna sortir. Macarèl, i aviá sortit de la voetura, ieu i soi montat al volant per fotre aquela voetura. Bon, la voetura es garada, e aviá besonh d'un telefòn. I aviá pas de portable. N'aviam pas. E alara i fèt véser l'ostal que i aviá a costat. E nautres sèm partits per anar manjar ont èrem convidats. E el me dièt: tròbi que i a de monde colha quand même, eh? Enfin, colha, es pas missant de dire aquò. Oui. Son bèstia. Arriban d'Anglatèrra en França, sabon pas un mot de francés. Ieu anirai pas en Anglatèrra tot sol, se i a pas qualqu'un amb ieu per parlar la lenga. E justament aquí, coneissi un copin anglés, que demòra a Milhard, es pas la mitat d'una colha, èra, menava los avions aquí, e pas jamai tombat. E es al conselh municipal. E el me dièt: es a nautres d'aprene la lenga. Es a nautres que arribem aicí d'aprene la lenga. E pas a vos a parlar anglés. Es vertat que ieu m'agradariá de parlar anglés. Pas coma lo patoès. Te fa cagar que parli coma aquò, d'anglés. Ieu me dièron que i aviá un american qu'aviá crompat un castèl entre Najac e Montèls. Oh, ok. E lo parla la lenga, aquel? Alors, non, es interessant aquela istòria, la vau contar, es un amic que frequenta l'universitat de La Guépia, e augan es embestiat, es estat convidat dins una familha, a calgut partir, e es malcorat per aquò. Mès aquel american, justament, es vengut me trobar un jorn, i a quauquas annadas, perque voliá justament aprene l'occitan, e qualqu'un i aviá dit: i a un tipe que fa de libres aquí, sul Pèg, donc sautèt lo Pèg, aquí èra de l'autre costat, de costat de Montèls, Najac, ieu del costat de Castanet. Bon, nos trapèrem coma aquò, nos endevenguèrem, parla corrèctament lo francés, e à peu près, e cossí voliá aprene l'occitan, aquò l'interessava bravament. Bon, sèm demorats amics, e puèi una annada, se trachèt que fasiá partit d'una associacion, la Roosevelt Society, quicòm coma aquò, de monde que, una associacion per, de Theodore Roosevelt, lo primièr Roosevelt, de la debuta del sègle 20, davant la guèrra de 14. E i aviá una publicacion e dedins i aviá un article sus la relacion entre Roosevelt e Mistral. E se disiá que i aviá a Malhana, al musèu de Mistral, una letra de Roosevelt que mercejava Mistral. Se trapa que Mistral sièt prèmi Nobel en 1904 per son òbra e mandèt un exemplari de Mirèia al president Roosevelt, que el, en aquela epòca, deviá èsser tornat elegit o quicòm coma aquò. E Roosevelt li respondèt en li dient, en anglés: brave amic, mercé plan per vòstre libre, tot aquò. Me figuratz-vos que l'ai dempuèi 20 ans dins ma librariá. E dièt, donc, metrai, vau sarrar lo primièr exemplari qu'es istoric, e i metrai aquel d'aquí en primièra plaça dins la librariá, dins ma librariá. E aquel libre, donc, es dedicaçat per Mistral, e n'avèm una còpia de la dedicaça, e voilà, bon, e donc, se trapa que el s'interessava a l'occitan e aviá legit lo copièr american aquí, donc es un rèire pichon filh de Roosevelt. Sa mairina èra una dròlla de Roosevelt. E el, sens saupre aquò, aquel interès de son rèire pairin per la lenga nòstra, s'èra mainat de l'aprene e aviá legit Mirèio, l'òbra de, a legit Bodon, pòt legir l'òbra de Bodon, mès patís per escalcir l'occitan, perque arriba pas a trapar, perque çò pus malaisit dins una lenga es pas d'aprene lo vocabulari, ni mai la sintaxa, tot aquò, es la prosodia de la lenga, es a dire la musica de la lenga, la prononciacion, que tu mestrèjas plan, qu'es quicòm de natural, perque sovent aquela prosodia, coma disiás tu, l'avèm quand sèm nascuts dins un mitan ont la lenga èra emplegada, es dintrat sens s'entrachar quand èrem pichons, lo monde parlava aquò d'entorn de nautres, e quitament se l'escotàvem pas, se compreniam pas, es quicòm que s'es dintrat dedins. E el aquò l'a pas, totjorn, e donc cada còp que lo vòl parlar, un putain d'accent american aquí, californian, es quicòm de rare. Alara ieu l'ai un bocin descoratjat perque, bon, m'èri trachat quitament, quand me lancèri, un pauc dins ta situacion, ieu, pas, o la tiá, aviá pas jamai parlat la lenga davant 20 ans o 22 ans, e quand me lancèri, sabiá que los que la parlavan aimavan pas los que l'aprenián, perque disián, l'escarraunha. E l'escarraunhava pas talament pels mots e per vocabulari, mès per aquel problèma de prosodia, es a dire de musica de la lenga, de biais de parlar. E avètz un exemple fòrt que devètz conéisser, es l'exemple de Padena. Padena, coma fòra Padena, lo parla pas, lo parla coma un paisan e tot aquò, lo descalcís coma cal, quand parla occitan, lo parla, es un occitan estandard, e ròtla pas los R, voilà, R apicada, empilada, e voilà, es curiós, e aquò es quicòm d'espontanèu, espontanèu, es pas un, donc, cal èsser dins una posicion teatrala, e mème se volèm parlar anglés, cal assajar de parlar coma dins lo dessenh animat, coma Donald Duck, and then es lo biais de trapar la prosodia de la lenga, si que non, i arribam pas, quoi, bon, es aital. E donc, aquel copièr american, bon, legís las òbras de Bodon, es capable de contar un conte de Bodon, ara, per lo comprene, val mai conéisser lo conte de Bodon. E voilà. Es aquò, quand même, es lo son, ieu apèli lo son, es lo son qu'es pas tot a fait lo mème, es un son francés e non pas occitan. Ah. E aquò, i a pas moien de levar. E lo cors, qualqu'un que fa almens 10 ans qu'es al cors, i arriba pas. Ah bon. I arriba pas. Ah ouais, ah ouais. Lo temps, lo fai repetar, repeta, repeta, repeta. I arriba pas. Alors, se ditz que entre 0 e 4 ans, entre 0, talèu nascut dins lo ventre, un dròlle comença d'aprene una lenga. Entre 0 e 4 ans, trapa la prosodia. Entre 4 ans e 11 ans, la pòt encara trapar. Passat aquel atge, es bravament, bravament complicat. Voilà. Se l'avètz pas ajuda, aquò, cal èsser bon, cal èsser bon, i a de monde qu'an de possibilitats dins totes los domènis, mès... Se n'es pas mordut, aquò, se n'es pas agafat, voilà, voilà. E çò que me fa cagar, e l'ai dit mai d'un còp, me fa cagar. Mès, bon, lo caliá pas dire, benlèu, mès sèm a la television, mès entendi de monde vièlhs, e aquò tanben, pas un mot gròs, de monde qu'aimi plan, que me dison quand escoto la television, lo dimenge, e cada còp, va parlo pas coma de, e ben, fau l'esfòrç de lo parlar. E tu que va parlas, va pòdes pas parlar a Crenta. Es aquò que me gèina, ieu. Me fa pas cagar, me gèina. Non, es interessant, es interessant. E voilà, voilà. Perque se començo pas, o se se lanço pas, on a totjorn crenta de far quicòm, de passar a la television, on es pas acostumats a passar, a aver un micrò aquí, m'es pas arribat sovent, mès on es pas acostumats. On espèra una question e de saber respondre, mès bon, tomba pas totjorn coma aquò. Tomba pas coma lo uòu del cuol de la pola. Ara, parlas de cagar, ieu te pòdi dire quicòm sus lo cagar. Per çò que me soi servit. Èri pastre aussi quand èri pichon. E podiái far pastre. Eh oui. E lo fasiáu pastre. E me balhavan uèch vacas e anavi far paissar dins los prats. E alara caliá partir de l'ostal. Alara se passava coma un còp per sortir de l'ostal. I aviá l'estable que sortissiá sul pòrge. Lo pòrge deviá èsser cande, pròpre. E alara caliá pas que las vacas caguèsson en sortissent. Alara, l'oncle me disiá: vai-te'n far levar las vacas, anam, cossí disiá, anam delargar. Non, es aital, se disiá coma aquò. Disiá, anem delargar, o alara disiá de temps en temps, anem, anem, i a un segond. Anem delargar, anem acampar, anem acampar, disiá. I a dos. Alors, anem delargar, alors, fasiái levar las vacas, e mon cosin i veniá, qu'èra pus pichon que ieu. E alara, las vacas, quand se lèvan, de temps n'i a que cagan. Alara, començan a cagar, mès pas totes. Alara, nos levàvem totes, mon cosin e ieu, e fasiam coma aquò. Aquò es coma una vaca que caga. E alara, aquí disiam ca, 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 e n'i aviá encara dos o tres que cagavan. D'entendre las autras, d'entendre las autras, e tu de far coma aquò, e cagavan, cagavan, e n'i aviá totjorn una que voliá pas cagar. E o paièr que destacavi, e o paièr, e l'oncle que veniá destacava, ieu èri amb un pal a la sortida, e quand vesiái la raissa de la coa que començava a montar, e s'anava pel claus, e aviam totjorn coma aquò lo pòrge pròpre. Èra una façon de far. E quand la pichona, s'apelava Reina, Reina, e Reina disiá: ca, Reina, ca, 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 se bufava. La fasiam quetar coma aquò. E aviás un can per regardar? Oh, aviái un can. Cossí disiás? Per para, para, para. Para, e apèi? Per arrestar. Ah, per arrestar. Alors, gulavi. Oh, oh, oh. Aviái pas de... E tu, as pas fach aquò? Tire, tire! Ah non, disiam pas aquò. Lo disiam pas aquí. Para las vacas, passa darrèr, passa davant, piccolo, piccolo. Ah, piccolo. Alors, piccolo, o disiam piccolo tanben. Piccolo, piccolo. E per las intrar, ven ici, ven, ven ici, ven. E lo pòrc, lo tesson? Ah, ai pas gardat lo tesson, le coneissi pas. Es ma sòrre que... Tèr, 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 baula, tèr. Tèr, tèr. Non, i a pas que las vacas. E lo rits? Ritu, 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 ritu. Ah, ritu, ritu, ritu. Ritu, ritu, era. Ritu, ritu. Disiam los guits. I a los que dison guit, e dins Tarn es un guit. Non, un guit, oh. E l'autre lo rit, aicí. Es un guit. E dison que ritu ven d'aquí, mès es pas d'aquò. Lo pirata. Non, mais... E ma grand-maire, qu'èra d'Avairon, disiá per apelar la pola e lo petit, disiá: cuti, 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 cuti. Ah oui, perque aquò se ditz deu costat de l'Avairon. De Concas? Non, de Vilafranca. De Vilafranca? Oui, de la Sala. Ah, lo cotís, aquò, lo poletós aquí. Se ditz pas pertot, mès es polit aquò, un cotís. Mas es interessant quand sòs pichon d'anar gardar las vacas, sòs pichon, as una responsabilitat. E aquò te mesa a l'aise, sai pas cossí dire. I a quicòm aquí per los enfants que tròbas pas dins la vila. Ah ben, d'autres... En aquel atge, te donan pas responsabilitat coma aquò. Ieu aviái mas uèit vacas, e caliá i anar, e tornar. E tornar. E tornar. E las caliá totas, quand tornavi. Oui, oui, oui. D'autres gardavan un parelh de buòus de Salèrs, amb los cosins, al ras d'Avairon, aquí. Mas que sautava Avairon e nautres i podiam pas passar. Ah, òc. E aquí lo fasiam pialhar, perque anava de la Laia, onte que i aviá los òrts e tot aquò. Vos prometi que, bon. E puèi surtot que per los anar recuperar, caliá anar córrer al pont, èra 1 quilomètre pus naut, e bueno. Bon, pas de sovenir. Si Anne-Marie, je donne à elle. Oui, se i es, se i es lo rival. Sinon, lo mete dins lo pus aquí. Arròba ves aussi. Merci, a reveire, adissiatz. Aquí mon copin olandés, aquí que ven de partir, e aquel d'aquí que ven de partir aquí. Fa 50 ans que nos coneissèm, a l'epòca, bon, me passejava un pauc en Euròpa e es un olandés. Ah, bon, nos endevenguèrem, sai pas cossí, se el que venguèt a Tolosa, o èri a Tolosa a l'epòca, o si ieu passegèt, enfin, bon. E puèi, bon, sèm devenguts amics, e a l'epòca cantava la cançon de Martí, Volèm viure al país, e çò que èra curiós, aviá la bona fonetica, perque dins lo olandés rural, fau los R apical, coma se ditz. E me soveni, coma aquò, quand me passejavi, me soveni d'aver fach de çò per Anglatèrra, los ecoceses disián roses, fasián lo R apical. E en Bavièra tanben, los disián Bayern. E donc, aquel R apical, el l'aviá, e fa que cantava Martí, lo cantava coma Martí, aviá un son occitan, mai, ouais, mai fòrt que lo nòstre. E bon, sèm totjorn amics, es vengut uèi per aquela tornada, e demòra aicí, es estat menusièr, a fach sa vida aicí, dempuèi 40 ans. E voilà. Es lo pus fòrt país per parlar coma aquò que los angleses. E ben. Perque justament ne fau pas de R. Eh non, la rue, la rue. E ma maire tanben parlava coma aquò, la R. Ah. La ròda, la ròda. Bon, ieu tròbe que polit. I aviá de cantaires, mès pòdi citar de monde, mès ara los joves que cantan, i a de que cantan plan, tròbi de Corrida Boèra aquí, mès tròbi que brama. Fa tròp fòrt aquò. Mès te disi pas qu'aviá de cançons ambe de polits tèxtes, mès Mireille Mathieu parlava, rolava los R, mès n'i a mai. Ara se fa pas plan. Ah, mès a l'escòla, a l'epòca de nòstre temps aquí, i aviá a la television, i aviá pas qu'una cadena, i aviá Mireille, voilà, que fasiá lo còp. E ensenhava de cantar amb lo R, coma non rien de rien, vesètz, èra la R apicala. Perque trobava que justament èra polit de rolar los R. E vertat que dins lo classic, quand canta lo barròc e tot aquò, lo francés, totas las lengas rolavan lo R apical, èra pas sonque occitan, èra dins totas las lengas, e se trapa que me soveni de collègas ensenhaires de l'universitat, èra pas lo nom ni quina universitat, bon, me disián, perque los embestiava, èran de neolocutors, eles tanben, mès arribavan pas a tòrcer aquela puta de R apical. E alara disián: «Ah, mès non, mès lo R apical es quicòm d'acabat, a Madrid, los espanhòls, la borgesia, dison Madrid, Madrid, es pas lo Madrid de...» Donc, es una evolucion naturala de la lenga. Fa que totes los que son passats per aquela profession o daissat tombar. E a un moment donat me diguèron: «Ah, mès non, non, mès nautres en Losera, degús rotla pas los R.» Ieu coneissi pas plan Losera, tot aquò, me disi: «Benlèu qu'an rason», e puèi un jorn soi tombat, i a quauque temps aquí, sus una emission en francés de Pujadas. Pujadas, de familha Najac, aicí. E es catalan, mitat catalan, mitat roergàs. E donc, el fasiá una emission e fasiá veire de causas filmadas en Losera en 1960, en francés. E ben, vos promete qu'en Losera i parlèron francés coma non. E lo relegère parelh. Alors, si lo rolet en francés, i devè lo rolet en occitan, vous comprenez? Alors, vesètz que dins l'afar de res de temps, aviatz, voilà, de professors, perque elses ocupavan lo cap a assajar de lo tòrcer, aquela puta de R, que i arribavan pas. Ah, non, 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 e bon, ah oui, mais nous, dans le Cantal, alors, dejà, coma son cantalons, quand parlan francés, parlan ponchut. Oui. E oui, son estats mai francisats que nautres. Tota la familha montava a París. Talèu que montas amont, non. E quicòm de curiós, coneissi de primolocutors pus joves que nautres, que son de vertadièrs primolocutors, que parlan correntament l'occitan sus Aubrac, mès viran pas pus lo R. Perque son de familhas que, entre l'escambi, entre París, d'anar, de tornar, son estats fisèls a la lenga, son estats fisèls a la lenga, an mantengut la lenga, son de monde jove que la parlan naturalament, mès es vertat qu'an perdut la R apicala, perque aquí, a un moment donat, d'èsser estat francisat puslèu que nautres, an daissat tombar aquel usatge. Perque fasiá vergonha de rotlar las R, fasiá vergonha. Fasiá vergonha a una epòca, lo monde se trufava. Mès ara es pas una question de vergonha, es una question que, a un moment donat, d'èsser dins un ambient fonetic que la lenga occitana èra pas emplegada cada jorn dins cada situacion e tot aquò, pichon a pichon, sens se trachar, an perdut aquela capacitat, perque ven pas, es pas aisit, es pas quicòm de natural, que l'avètz pas trapat pichon, aquela prosodia de la lenga, es a dire, la musica de la lenga, mès tanplan de fonèmas especifics, son pas de bon trapar. Per ieu es pas estat malaisit, perque justament aviá ausit aquela lenga, ai pas jamai res fotut en espanhòl al licèu, èri una catastròfa al licèu, ai doblat totas las classas e tot, mès en espanhòl, puta, miracle, aviá de nòtas extraordinàrias. Ah, oui. E sens fotre, e sens res, perque justament, sens me trachar, aviá amassat aquela prosodia, aquel usatge, tot aquò, mès l'emplegavi pas, je parlais français comme ça, je parlais pas français comme mon père. Mon père, il parlait français comme ça. Et alors, quand j'avais le copain qui venait de l'armée, alors, non, non, là, ça passe bien. Et il me dit, mais pourquoi il parle patois, ton père ? Je dis, couillon, il parle pas patois, il parle français comme toi et moi. Bon, voilà. E d'aquò, là, voilà. Alors, i a quicòm mai, i a la S tanben. La S. E òc, tanben, es un problèma, aquò. E òc. E ben, ara quand preni lo tren, ieu lo pagui pas, donc lo preni pas. Quand preni lo tren, se vas a Tolosa, prene lo tren, bon, e lo, cossí s'apèla ara? Lo metrò. Te dison que parlo en lenga nòstra, parlo en lenga nòstra, mès enfin, ieu va compreni, mès tot juste. Mès quand torna partir, ieu, cap Lejòs, encara. Podiái daissar davalar a La Guépia, mès i a pas un briu que l'ai pres. E n'i convidat aval, avètz lo mercat de, cossí s'apèla? Lo mercat Victor Hugo. I a de bona causa. Son pas caras, aquò rai. Enfin, son bonas quand même. E quand tornère d'aquí, Granhac. Granhaga. Granhac. Se son trompats. Es una votz mecanica que parla. Ieu, e alara n'i a un que vos me disiá, quand veniá en vacanças, de l'autre costat del Tarn e Garona, aval, a la limita del Tarn e Garona, de l'Òlt e Garona. Me disiá, macarèl, entende Carcassona! Ara aquí a començat d'arribar. Èra pas luènh de mon... E ben, ara s'entend pas. La votz que parla es una votz un bocin, enfin, parisiena, sai pas cossí cal dire. Me tròbi qu'es pas polida. Sai pas cossí. Enfin, es pas polit. Es pas normal, es pas normal. Ah, e me soveni, parlava de son copain Alain Raynal, èra en colèra perque l'occitan èra escarnit dins la publicitat e que èra una devalorizacion. E a l'encòp, c'est pas la peine que du cròsses e de carcassas. Bon, mès d'un autre costat, bon, donc, i aviá aquela idèa que, bon, èra de francés, mès, bon, de prononciar lo francés amb la fonetica occitana, qu'èra una realitat per una generacion, au mens. Bon, coma disiá tot a l'ora, i aviá aquel costat de vergonha e qu'èra una devalorizacion de la lenga, que la tornava menar pas que per far rire lo monde, e voilà, bon, Fernandèl, o sai pas qué, mès, bon. E i aviá Que s'apèla Oriòu Quezac. Aquò èra pas de francés, èra d'occitan. Un bocin pichon. Ò. Mès d'occitan. Ò. E una publicitat que m'aviá agradat, ieu, èra un tipe, qualqu'un que cercava la rota, e s'arrestèt e demandèt a un tipe bèl aquí, un de la campanha, amb lo calòt sul cap, e agachèt aquí, se i passèra pas una femna, al volant, benlèu, i clic à gauche, i clic à droite, i clic il y est. E ieu m'agradava aquò. E se'n vei pas aquò ara, d'aquela publicitat. Èra de colhardisa. N'i aviá mai, torna, ara se vei pas. Bon, pas tan vièlh, però i clic, ieu sabi pas clicar, ara. N'ai pas de tot aquò. Ne caliá, non, sai pas. Me'n passi ieu, de prèp. Ò, pensi que se pòt passar. Vertat que caliá trobar quicòm per comblar aquí quand parlam pas. Non. Cresi que sabon pas mai dire las dictons, perque se nos a faissat, faissat, e insomma, entende qualqu'un que parlava de fessar. Oui. Qu'una es aquela vida. Es en francés, se ditz aquò. Sabon pas mai dire ai. Voilà, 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 voilà. Lo cal pas dire, quoi. Ah, ouais. Quand te fissas coma aquò, c'est pareil. Je sais pas. Ieu si, mais... N'i a qu'arriban pas tanben de dire adiu, adiu. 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 Dison chau. Bye bye. Chau. Chau. Je dis, oui, ça fait longtemps. Chau, chau. Chau vòl dire salut. Salut. Sabètz maitot qu'estiu aquí, lo monde? Pòdi vos dire, se volètz, aussi çò qu'ai vist, ieu, dins la bòria, se volètz. Se volètz. Sus la bòria? Sus la bòria. Ah, vai, si. Sus la bòria, parce que quand arribavi, ieu, arribavi en julhet. En julhet, i aviá, de qué i aviá a far? I aviá 80% a far de las cerealas. A missonar. Començava, arribavi al debut, ieu començavi, i aviá qualqu'un que missonava, o que segava, disiá segar. Segar. Mon oncle disiá segar. Segar. E n'i a que disiá efectivament, missonava. Missonava. Alara, el missonava, e a partir de 10 o 11 ans, me preniá, e ieu me preniá la gaula e començavi a coselar. Començava a far los cosèls. Alara, fasiái los cosèls tota la jornada, eh? Del matin, 8 oras e mièja, 9 oras, al ser, a la nèch. E non. Alara, aquí, l'oncle m'aviá aprés a far lo cosèl. Lo cosèl, lo cal pas far cossí que siá. Es important aquò, per çò que, sinon, pren l'aiga. Cal pas que prenga l'aiga. Aquel cosèl. Alors, lo cosèl se fa en mòde de cosèl. De crotz. De crotz. Alara, cal cercar lo nòrd, lo sud, lo levant, lo cochat. E se fa de biais que la darrièra que gardas, que pausas, siá al cochat. A l'oèst. A l'oèst, perque es d'aquí que va venir la pluèja. Perque lo vent, la pluèja ven d'aquí. Donc, te cal far aquò coma aquò, la cal ben plaçar tanben per que lo ròc prene pas l'aiga, e tot aquò se fa quand même que i a un saber far. Per far aquò, i a un saber far e ne'n parlan jamai. Ai pas jamai vist dins las demonstracions qu'ai vist, ai pas jamai vist quicòm, qualqu'un que dises, tè, los cal far coma aquò, perque si que non, i a d'aiga e pòt pas i aver d'aiga. E soi totjorn estonat que quand fau las demonstracions, fau marchar tot, es tot que marcha, mès digús ditz pas res. E quantas de garras al closet? E cresi qu'i fasiái, n'i a quatre de bas e i fasiái quatre o cinc, sièis. Me soveni pus, me soveni. E cossí ten aquò? Ah, ouais, ten, las garras se crosan dejà, ouais, se pausan l'una sus l'autra, coma aquò, e apèi l'autra encara, parelh, coma aquò, e continuas, quatre còps, o cinc còps. E pas res, la darrièra, ten. Donc, aquela va coma aquò, e l'autra va coma aquò, dins l'autre sens, coma aquò. E la darrièra, voilà, cal prene una garra que siá la pus bèla possible, la pus gròssa possible, e la metre a l'oèst, a l'oèst, de façon a çò que l'aiga dintrèsse pas dedins, dintrèsse pas dedins. E aquò se fa plan. Per çò que quand veses lo camin que fa lo blat entre lo moment ont es missonat e lo batatge, i aviá entre un mes e dos mes. Oui, oui, oui. E dos mes. Alara, aviá léser de se trempar, aviá léser de se trempar, alara se trempava aquí, o alara apèi, un còp qu'èra acosedat, se fasiá, apelavan aquò garvejar. Garvejar, se fasiá los, cossí apelavan? Los ponchons, là, los ponchons, là. Palhèrs. Coma? Palhèrs, non? Palhèrs. Non, aquò s'apelava la garba, lo garbièr. Fasián lo garbièr e la garbièra. Alors, caliá quatre o cinc jorns, à peu près, per far aver de vesins, i aviá pas grand monde, mès aviá de vesins, amb de vesins, fasián la garbièra, lo garbièr. Alors, lo garbièr e la garbièra, es pas tot aquò, es çò meteis. I a un saber-far aquí dedins. Cal pas tanpauc qu'aquí l'aiga s'i mete. Se l'aiga s'i met, es la catastròfa. E non. Es la catastròfa. Donc, cal, ieu disi, son des artisans, son des artisans de l'agricultura, sos òmes que fan aquò. Vas los balhar 100 garras e lor dises: me fas un garbièr aquí, amb la punta de naut, tot aquò, tot aquò deu pas prene l'aiga, tot aquò deu téner, e ne cal pas la mitat, lo cal terminar tanben, lo cal acabar, eh. E tot aquò demanda quand même una tecnica, una tecnica. E n'i a, tot lo monde i arribava pas a lo far, çò garbièr. I aviá des especialistas. Metián sovent des especialistas aquí. Que se coneissián. E mon oncle fasiá la garbièra. Alors la garbièra èra pas coma aquò, la garbièra èra alongada. Alongada, non? Perque caliá que lo gran respire e que prengue pas l'aiga, per dire de... Si se metiá lo gran... Perque i aviá pas de vaca en plastic, tanpauc. Dedins. Dedins. Ah, dedins. Ah oui, dedins, totjorn. Totjorn dedins, per èstre parat. Parat de l'aiga. Après, un còp de mai, tot aquò se fa, mès veses pas res dans las demonstracions, veses jamai pas res. Te dison pas res sus aquò. E quand los agachas, lo sabon pas far. Ah oui. Lo sabon pas far. Lo fason pas mai, tot aquò. Lo fan pas mai. S'es perdut. Oh, la tecnica s'es perdut, ara saurián pas lo far, eh. Lo far, n'an pas besonh, ara. Baton dirèctament avec la batusa. I a la batusa que passa, as lo gran d'un costat, la palha d'un autre costat, los atses, apelavan aquò los atses. Ieu me'n soveni pas. Los atses. Oui, los atses, c'est la balle de grain. C'est la balle, los atses, apelavan aquò. E per lo darrièr còp que l'ai vist far a Sent Antonin, me soveni de Timbat. Oh. E el aviá l'aire de se sorire, de tenir lo còp. Mès bon, me soveni pas de l'aver entendut explicar tot aquò. Se lo fasiá de... Fau pas de demonstracion, non. E bon, Timbat pas mai, e los autres, los coneissi pas. Quand los veses, los crosèls, te disi, mès es pas aquò, es pas coma aquò que se fasiá. E los atses, de qué ne fasián? Metián aquò dans de salhas, apelavan aquò los salhas, metián aquò dedins. De conserva, non? Me soveni pas çò que fasián. Fasián pas pas de consèrva la man. Ah, oui, se pòt ben, eh. Lo fariá amb pelòfa de milh, mès, oh, mès se podiá far ben. Me soveni pas de qué fasiá. E ò, pica, sortís de la... Non, n'i aviá, n'i aviá, eh, a la fin, n'i aviá, eh. Nosautres se servissiam ben, pas pertot, per far la tàpia. La tàpia o los teules cruses, o tanplan per los enduches dels ostals aquí, lo mesclavan amb de tèrra, e donc fasiá siá de teules cruses, siá de tàpia, lo tàpia en francés aquò lo pisé, lo teule crus apèlan aquò l'adoba, mès es un mot qu'es pas talament francés tanpauc. E apèi, per la paret tanben, mesclava los atses amb de tèrra e per protejar la paret, per far un crepit. Mès aquí, me pensi, n'i a que lo metián per apalhar las vacas, per far de fems, e n'i a que dison tanben que la fasián manjar. Alara, perque çò que se passava autres còps, aqueste còp fasián manjar la palha a las vacas. Mesclavan la palha amb de fen e fasián manjar la palha. Ah, quand aviá pas mai de fen. Oui, oui. Mesclavan un bocin per... Après, de mescla, per la vaca. Oui, oui. Quitament de pelòfla de camba de milh. Ah. De camba de milh. La pelòfla, ieu n'ai vist, se'n servissiá de pelòfla, me dièt, lo tipe me disiá, se i metes un petaç, va, i aurà de moisissura aquí. Se fas amb una pelòfla, quand metiá lo robinet a la barrica. Ah. Oh, perque i aviá pas de... A la canèla, aquí. Oui, voilà, voilà. I aviá la barba tanben per fumar. La qué? La barba del milh, la barba. La barba del milh. Se fumava. Per fumar. Ah. Fumar. Ah, mais... Fumava aquò. E jo crestavi de milh, eh, per las vacas. E jo, sèm totis convencuts que per l'occitan, e per l'emplec de l'occitan. E jo ensagi dins ma vila de far animator tanben d'un atelièr per far venir las gents e far parlar de monde. Avètz qualques trucs per quitar aquela vergonha de las gents? Jo ensagi de dire qu'es una bèla lenga, tot aquò, e, bon, l'escagassi, jo, eh. Sai pas çò que cal far. Soi anat a una reünion, ieu, i a pas un briu aquí, eh. Soi anat a una reünion perque, sai pas se ai rason, mès ieu soi contra lo comptur Linky, lo comptur intelligent aquí. Pareis que i a d'ondas e que farà, i aurà de bestias que se passarà amb aquò. Ieu ai crompat aquel utís aquí. Perque ai desmenatjat, e se jamai me van copar lo telefòn, serai coma una colha, perque dison que ai crompat aquò, n'auriái pas. Mès es un vièlh, es un telefòn per vièlhs. Mès ara, non, i a pas que de còsas aquí, coma aquò. E, o coma aquò, e te parlan pas mai. Per prene lo tren, lo tipe te dison bonjorn quand vòlon. E ara lo tipe an de tableta, an internet, e lo monde an un site. Tapan, ieu, francisfayret.com, es un con, enfin, bref. Mès ieu n'ai pas de site. E alara, i aviá de monde, i aviá un tipe aquí, que menava la reünion, e nos diguèt, ieu pensavi, quand nos sèm vists aquí i a mai de 6 meses, que serián benlèu 4 o 5 mila, sèm 250. Alara, lo tipe que an tot aquò, que normalament diu anar plan per comunicar, comunica pas. El diguèt aquò. Alara, sai pas cossí cal far, perque anavi dire, caliá far un site, lo internet, mès marcha pas. E ieu vesi coma aquò. Sai pas. Bon, ben, es pas tot a fait la responsa que cal balhar. Sai pas cossí cal far per... Non, mès, bon, a rason, uèi, es vertat que los joves dison çò que uèi es lo luòc ont tot lo monde se rescontra es internet. Es a dire que, amb Facebook, amb tot aqueles sitis d'escambi, de reconeissença, de pichons gropes se forman, e es vertat que lo biais de se ramosar per far quicòm mai, quicòm que se pèrd. Ieu soi estat confrontat a aquela realitat, perque, coma sabiái, e lo vesèm ara, t'avètz vist la reünion qu'avèm facha, es de mai en mai malaisit de trapar aqueles primolocutors, que de monde que an totjorn parlat patoès, que son nascuts dedins e que de parlar francés, aquò per eles es un copacap, coma per nautres de parlar anglés. Quitament se son anats a l'escòla, mès es vertat que la generacion qu'a questionat èra una generacion qu'èra anat a l'escòla de Totsants a Pascas, e quand ploviá, o lo contrari, quand ploviá pas, perque aquò depend çò que i aviá de far a la bòria, en foncion de trabalh de la bòria. Donc, e de monde i anava de 7 ans a 11 ans. Mon paire a 11 ans laurava e darrèr la lei a pas empachat d'aver lo certificat a 11 ans, mès enfin, bon, contunhèt pas. Voilà, donc, tot es aital. Donc, aquela generacion quand même es, emplegava pas brica dins la vida de cada jorn lo francés. L'an emplegat, donc, de ne trapar d'aqueles ara es un pauc complicat, que aquò se, donc, lo vesiá venir, e de mai es aquò qu'ai lançat aquela operacion de sauvar aquela lenga, pas per sauvar la lenga, mès au mens de testimoniatge d'aquela lenga. E donc, lo dròlle, ieu me dièt, mon ainat que trabalha aquí dedins, me dièt: «Papà, vòs far d'exposicions per far conéisser la lenga, vòs far ramosar lo monde per aquò, ara es fotut, cal passar per internet.» Per el, li sembla que lo sol biais de pertocar de monde. Bon, cresi que s'engana un pauc. Es pas lo sol biais, es un dels biaisses. Voilà, voilà. E de contunhar de far coma vòs far, i a encara de plaça per aquò. Es a dire, de far coma fasètz a Sent Antoni, de contunhar de ramosar de monde que s'interèssan a aquò, de trapar un biais de partejar. Ara arribarem pas jamai a interessar tot lo monde. E es vertat que d'uèi l'ofèrta socioculturala es talament diversificada que, voilà, n'i a que auràn enveja vertadièrament de s'interessar a la lenga del país, e maites que lo tres quarts o lo 80 de cent que s'interèssan a quicòm mai. Amai, son pas forçadament contra. Ieu, a l'epòca, quand même, se que, quand parlo de Rainard e tot aquò, èrem de revolucionaris a nòstra generacion, de francizats, de voler assajar de sauvar aquela lenga, de la recuperar, de far coma los catalans o los bretons, de tornar, bon, èrem dangeiroses, quoi, bon, e ara es pas la situacion. Lo monde, bon, amai la vergonha, tot aquò s'es un pauc acabat, bon, lo monde son endacòm mai, son dins un autre monde, exactament, son dins nòstre temps, e nòstre temps, ara, vesètz per los qu'èran aquí tot a l'ora, la memè, bon, que parlava en 1900 aquí de çò qu'anava arribar. Aviá pas previst internet, mès bon, voilà. Non, mès sai pas çò que cal far per far venir lo monde, perque chapan amb aquò, amb internet, chapan, chapan pas. Mas pensi que s'amusan mai que quicòm mai. Non, mès se'n servisson pas per avançar. I a de gents que meton sul net de fum de causas en occitan, que fan de traduccion de dessenhs animats, de causas, de films, i a de gents que fan de musica. Mès ieu vòli pas èsser contra internet, mès caliá que se tròbe, caliá que se tròbe aicí, a una reünion. Perque son de reünions, coma aquò, nos parlam, nos vesèm aquí. E internet es important per ieu, ieu ai pas enveja de me lançar dins aquel bordèl, ieu o dise coma aquò, perque me vòli pas far cagar, prene aquò, brèf. Mès compreni que lo jove, qu'on a besonh, aquò. Mès se cal véser tanben, perque òm pòt pas manjar amb internet. Perque se cal levar cada matin per anar manjar a un moment o un autre, sèm pas de vacas, mès enfin, cal far quicòm. E sai pas, òm pòt pas far tot amb internet. Lo tipe que vòl dançar, cal anar a un bal, perque... Mas pensi que lo parlar, Se fa entre òmes e femnas. Voilà, voilà. Se fa pas a la ràdio ni mai, voilà. E es vertat que ara, amb aqueste telefòn aquí, lo monde se veson pas tant. Es pas la meteissa prononciacion. L'autre jorn, quand sèm passats amb Cristian aquí a Arnac, vese un païsan aquí. Lo tipe i disiá: "Nos vesèm pas mai amb los vesins. Nos vesèm pas mai ara. Un còp èra, aviam besonh de los vesins, totes aviam besonh de qualqu'un. Nos ajudavan. Ara se son equipats, o de meissonuses, o de tractors aquí gròs coma de tapissament, e an pas besonh de degús." E a la vila, de qué disiás a la vila? Quicòm tanben a la vila. Ah, mès a la vila es parelh. E ben, los qu'an disparut aquí, e ben, los que demòran aquí son pas espesses. E los autres demòran dedins, mès atent, i aviá de monde que començava a Najac, un tipe de Najac que trabalhava a Vilafranca aquí, de las lunetas, cossí s'apèla? Bernard Montari. Oh, lo coneissi plan, èra un paure bon, e me disiá: "Lo ser, i a dos vesins aquí, me sortisson pas." Èra pas jove, èra coma el. Alora, ieu vieni, me diu agachar internet, o sai pas qué, enfin, ieu disi internet, sai pas cossí se marca, aquel utís, mès enfin, brèf, o la television. Mas sinon, a l'epòca, tot lo monde sortissiá la cadièira e parlava sul trotoèr aquí. E sortisson pas, demòran dedins. E sai pas. E aquò èra dolós. Èra tròp vièlhs, e podián pas trescambar, e èra bona. E non, mès... Alora, per lançar quicòm, per far venir lo monde, sai pas. Jo disi adissiatz, es le primièr mot. Quand vesi una persona que sembla parlar, me sembla que parle, disi adissiatz. E après, la discussion pòt començar. E ben, voilà, voilà, voilà. Enfin, sai pas, caliá trobar quand même un remèdi. N'i aurà o n'i aurà pas? Non, enfin, i a doas causas que cal dire, lo temps que sèm, la situacion lingüistica que vivèm. Quand parlo d'aquestes vièlhs, me soi tractat, me fa un brave briu, que cada còp que n'i aviá un que se n'anava, n'i aviá tres que se calavan. Es a dire que un vièlh parlava amb la femna e parlava amb lo vesin. E quand aquel d'aquí se n'anava, la femna parlava pas amb lo vesin, èra d'afar d'òmes o de tal e tal còp. Donc, fa que lo vesin aviá pas degús pus per parlar patoès, fa que un que se n'anava, tres, sai pas se la comptanta de Planck o sai pas qué, mès enfin, i aviá una, aquò es una realitat, e donc òm pòt calcular exactament lo darnièr de Moican, lo darnièr de Occitan, enfin, lo tot, voilà. E donc, sèm dins una situacion ara que la jove generacion, donc ieu soi un neolocutor, ai recuperat una lenga, per còp d'autre l'ai passada a mon ainat, que l'a passada a son ainat, perque pel moment avèm un pichon dròlle de 7 ans que la parla correntament amb son paire. Parla pas coma parlava lo vièlh, sabiá pas que lo crosèl lo caliá faire de vièlh, aquò se fa pas pus, donc son amb la bala redonda e enquèra, bon, son pas pel campèstre, son en vila, donc parla de maitas causas, mès, donc, amb un occitan estandard, urban, urbanizat, e coma aquò. Alara, question, aqueste monde, de qué vòu far aqueste dròlle que son dins las calandretas d'uèi, dins las escòlas bilinguas? Bon, sabètz, quand avèm volgut vendre la lenga occitana, avèm pas assajat de vendre de raices. Avèm vendut lo multilingüisme. Donc, per las escòlas bilinguas, disián, vos anam vendre un biais, lo bilingüisme, qu'una que siá la lenga es una dubertura. Es vertat. Donc, balha de facilitat per anar cap a las autras lengas. Donc, l'argumentari èra pas brica identitari. Èra pas anam prene l'occitan perque sèm en Occitània. Anam pas prene l'occitan perque sètz d'occitan, d'adopcion o de raices. Vos vendèm lo multilingüisme. Donc, òm podiá veire qu'un jorn o l'autre, los parents dirián, mès ieu, lo multilingüisme es plan polit, mès aprene doas lengas, tant val aprene l'anglés quand même. Bon, donc, aquela dralha a foncionat en Catalonha, mès nautres, dins los païses occitans, vist nòstra situacion lingüistica, sociala, culturala e tot aquò, risca d'èsser plan complicat. Apèi, la segonda causa, dins las Calandretas. Dins las Calandretas an pas vendut la lenga occitana, èra pas identitat, non. An vendut una metòda Freinet, es a dire una pedagogia alternativa. Dins l'argumentari èra aquò. Donc, los parents qu'anavan cap a aquela pedagogia, çò que fa que i a un fum de monde que venon per la Calandreta, es lo monde que vòlon una pedagogia alternativa e pas sonque la pedagogia tradicionala. Donc, aquò fa veire que del moment que de parlar de raices, de parlar d'identitat, es quicòm de dangerós, perque es un moment d'exclusion d'aquel qu'a pas de raices dins lo país, e coma sèm dins una societat qu'es de mai en mai bolegadissa, amb de renovelament de populacion e tot aquò, es una argumentacion tanplan que pòt pas passar, perque, bon, vas aprene a parlar e a escriure la lenga del pairin. E mon pairin es breton, es berbèr, es sai pas qué, surtot dins las vilas. Sèm quand même un monde urbanizat. Quand sèm pel campèstre, e quitament dins lo campèstre, a Castanet ont demòri, o a Najac, se preniás, fa 20 ans, pas que 20 ans, l'annuari, i aviá pas que de noms occitans coma sus lo monument als mòrts, o al cementèri. Ara n'avèm la mitat, son angleses o d'endacòm mai. Donc, en mitan rural, parli pas d'en vila. Donc, aquela realitat fa que la relacion qu'avèm amb l'usatge de la lenga d'uèi, son emplec, la situacion per sa preséncia, es quand même quicòm qu'es pas aisit, mès fa pas res. Tant que farem aital, coma ditz la cançon, bon, cromparem pas de bòria, mès avèm totjorn l'escasença, çò que fasèm los uns los autres, l'Universitat de La Guépia es una iniciativa locala qu'es nascuda aital, d'una enveja de far quicòm per la lenga occitana. Las Calandretas tanben, los qu'an lançat la Calandreta, l'an lançada perque avián enveja de far quicòm per la lenga occitana. Las escòlas bilinguas tanben. Donc, i a totjorn de monde qu'an enveja de far quicòm per aquela lenga. Es vertat que plan domatge que i age, ieu, 30 ans de ma vida, en dient, i a un espandi per nòstra lenga que deu èsser plan mai bèl que lo que nos daissa nòstra societat, una legitimitat. Qu'una question la raiç del monde que viu aicí, viu dins un país occitan, e i a un millenari d'usatge de la lenga, i a una realitat lingüistica qu'es enquèra aquí, e òm compren pas qu'i age pas mai de plaça dins l'usatge social e collectiu. Mès aquela question la nos pausàvem fa 30 ans, los qu'èran passats davant nautres, i a 40 o 50, la se pausavan, Mistral la se pausava, mès elses èran dins una societat qu'èra occitanofòna per la màger part de la populacion. A l'epòca, après la guèrra de l'IEO, en mitan rural, la lenga èra encara plan presenta, mès lo monde de l'IEO, coma Roqueta e tot aquò, aviá comprés, e disiá que se trabalham pas per una societat urbanizada, amb los obrièrs de La Sala, amb lo monde de Fòs, amb lo monde d'una societat deruralizada, qu'èra la societat del cambiament qu'èra en tren de viure, sèm fotuts. Donc, assajat de far çò qu'a fach lo catalan, donc, de far de l'occitan una lenga modèrna per parlar de la causa de d'uèi e pas sonque de la causa del campèstre. E, mès, contràriament als bretons, los bretons an pas jamai opausat la tradicion rurala e la realitat actuala. An fach pertot, dins cada comuna, de gropes per jogar del binho, o de sai pas qué, mès a costat i aviá lo saxò, e a costat, donc, an jogat sus totes los, tot lo clavièr, an pas opausat tradicion e creacion, tradicion e modernitat. Nautres, aquí, los occitanistas, an volgut daissar tombar las pelhas aquí de la ruralitat per se metre a fons dins una lenga de la modernitat e d'assajar de far coma los catalans. E aquò, me sembla, ara, d'uèi, al punt que ne sèm, que avèm pas capitat, o per de rasons, per la complexitat, bon, avèm pas capitat a far coma los basques, avèm pas capitat a far coma los bretons, avèm pas capitat a far coma los còrses, e parli de lo que èra dins l'exagòne. Voilà. Mès i a encara de monde qu'an escotat. estat los paires, los grands-paires, e existís encara aquò, e que venon véser, en disent, ieu l'ai entendut, pòdi venir a cò vòstre, volèm vendre. E aquò, bon exemple, es a dire que son de monde de nòstra generacion. O non, pus jove, pus jove tanben. Oui, mais enfin, si, tu prends la fille, comment elle s'appelle, là ? Ah oui. Elle est institutrice à côté. Oui. Elle est jeune. Anne, ouais. Anne. E la pus jove qu'ai coneguda coma aquò èra a Espinàs, e nascuda en 65, a aprés lo francés a l'escòla. E vos pòdi dire que estatisticament, dins l'espandi occitan, n'i aviá pas un tropèl, eh? Coma aquò. Èra nascuda dins un ostal que i aviá pas la ràdio, i aviá pas la television, e lo monde demorava entre els, aquí sul canton de Sent Antonin, e es ela que me zo me dièt. Èra nascuda, sai pas s'es nascuda en 60 e dintrèt a l'escòla en 65, non, cresi qu'èra 70. E Maria Roanet me contèt lo mème afar quand èra regenta, dins la Montanha Negra, me dièt que un jorn i a una jovenòta qu'arribèt a l'escòla que parlava pas un mot de francés, èra dins las annadas 70, en pr'aquí, 60. Èra plan contenta, mès lo monde s'interessèron a ela còp sec, clavèt lo cais e parlèt pas pus. Davant d'aver aprene lo francés, dièt pas un mot de patoès. E quand arribèt, sabiá pas lo francés, mas bon, voilà. Vòli dire que quand mèmes, bon, nautres sèm nascuts après la guèrra, a peu près, bon, dins las annadas 40 o 50, 43, sí. Bon, sèm quand mème la generacion maximament francizada. Voilà, bon, sèm arribats a l'escòla totes amb lo francés. Màger part, bon, i aviá totun qualques exemples coma aquò isolats. Mès la femna qu'es venguda m'a dich: «Ai aprés que fasiás un bocin de gramatica, m'interèssi a la gramatica, es que pòdi venir?» Mès, bon, escota, cal de causas positivas, d'espèr, de monde assajavi de respondre. Donc, n'i a per tot. Voilà, voilà, bon, i aurà tot. Cal agachar çò que vòlon e cal ensajar quand même de far çò que vòlon. Mès es vertat que lo costat tradicional, se vòs, çò que disiá tot a l'ora, interèssa lo monde. E surtot ara que aqueste jove que vòl tornar a la ruralitat e a la simplicitat ecologica, es vertat que avèm, sèm nascuts a una epòca per d'unses que s'esclairava amb la candèla, anavan cagar a l'estable, bon, donc, avèm viscut aquò, es pas tan vièlh. Bon, donc, e avèm vist nòstes parents que vendián pas grand causa e crompavan pas grand causa, que, dire, avián pas besonh, quand avián una bòstia de sarda, gardavan la bòstia per anar petaçar un trauc que i aviá per las pòsses aquí, dins la cramba o de causas coma aquò. Donc, aquela societat ecologica, se l'òm vòl, vertat que, bon, es interessant de la conéisser. Mès, voilà, bon, ara quand mèmes, amb 7 miliards de personas, amb l'urbanizacion, qu'es una realitat extraordinària, es qu'es una responsa als problèmas de la societat de d'uèi, sai pas. Sai pas. Ieu pensi que la cultura, la cançon, lo cinèma, los libres son de causas que fan de ben a la lenga. Massilia Sound System, Fabulous Trobadors, causas aital, an fach de ben per faire conéisser la cultura occitana. Alors, una causa, sus çò que dises aquí, non, interessant, vos ai parlat de la letra de Roosevelt a Mistral. E ditz, d'un autre biais, un pauc çò que sètz en tren de dire, ditz a Mistral: nos balhas una liçon. La liçon que nautres Americans, que desvolopam una industria e tot aquò, devèm pensar que arribat a un certan nivèl de vida per la satisfaccion del besonh, qu'es pas tan bèl qu'aquò, se noirir, precisa pas, me ditz aquò, los besonhs minimals, lo mai important de la vida son las causas de l'esperit. E donc, voilà, e çò que ditz, donc, coma los libres e tot aquò, donc la produccion culturala. Ara, totjorn parelh, parlant de produccion culturala, autres còps, aviá pas besonh d'un viradisque, aviá pas besonh de tot aquò, cantava lo monde. Memorizava, fasiá trabalhar lo cervèl. Aviá pas de libres, mès i aviá de vièlhs que contavan de contes, que racontavan. Aviá de monològues per animar lo mariatge. Aviá tot un repertòri, donc èra çò que disiá Marcuse, l'òme unidimensional, sèm venguts sonque de consomators, sèm pas pus de productors de musica, sèm pas pus de productors de cant anant a l'espectacle, sèm de consomators. Es çò que disiá Marcuse, sèm devenguts l'òme unidimensional. Es çò que disiá McLuhan amb la dominacion dels mèdias, perque Internet es una autra forma de mèdia. Benlèu qu'es pas una pensada unenca, perque i a de milierats de tribús aquí a l'entorn del monde que an lo biais de pensar, mès tot aquò s'interconnècta e a un moment donat se fa una pensada unenca. Alara, nautres, amb nòstre patoès, amb nòstras raices ruralas, amb nòstras referéncias, avèm pas las mèmas que los que parlan un autre lengatge e que son pas de rural, que son d'urban. I a mai de causas que se revèrtan en un urban de Melbourne e en un urban de Niça, benlèu, qu'a pas de raices dins l'arrièr-país, e mai de causas que se revèrtan amb un païsan d'un país que siá e un païsan de Roergue, un païsan de ara, parli, perque ara, e çò que m'a frapat, justament, quand soi anat en Austràlia, ai vist de musèus, e pertot i aviá una mena de brabant, i aviá la dalha, i aviá tot aquestes afars. E ara, bon, e lo Massey Ferguson, soi arribat aquí dins las annadas 30. La primièra, la ligaira que soi arribada, que veniá d'America, èra arribada dins de caissas, la caliá montar. E los segaires que fasián a braces se son opausats. Èra dejà de problèmas de concurréncia entre los que trabalhavan a braces e aquela mecanizacion que lo metiá al caumatge. Bon, disi aquò per dire que, voilà, sèm dins lo cambiament data pas de uèi, i a una mena d'acceleracion del cambiament de mercés Internet, mès nautres, fin finalament, caminam totjorn amb nòstre pè, amai se prenem la veitura mai sovent, o de causas coma aquò, l'òme cambia pas tant qu'aquò. E l'òme a quicòm d'universal. E çò que fasèm amb l'occitan es de portar pèira a la diversitat de la cultura del monde. E tot simplament, mès lo fasèm pas talament per aquela diversitat de la cultura del monde, lo fasèm perque n'avèm enveja e perque aquò nos agrada. Voilà. A un moment donat, cercàvem una mena de legitimitat, de dire, sèm aquí per sauvar l'umanitat un pauc, al nom de la diversitat, al nom de tot aquò. E pensi que avèm lo dret de nos far plaser, tot simplament. Sèm pas forçats, perque la crotz occitana es pesuga de portar. Se cal ensajar de se sauvar. Nosautes. Nosautes. Voilà. E cal ben tornar quicòm de mai coma cal, perque vesi que dins l'agricultura marcha pas, lo monde trabalha l'onze, lo matin, lo ser, ganha pas d'argent. E ara comença de parlar, comença de se parlar de far la, cossí s'apèla aquò? De crompar de bèstia a costat aquí lo camin, ouais, cèrqui lo circuit. Le circuit court. Ouais, ouais. Circuit court. Le circuit court. Circuit court. Tu vas acheter à côté. Èra ce que se fasiá un còp èra. Perque ara que ensaja de t'explicar que un talhon de carn que ven d'Austràlia es milhor e me'n car, que ton vesin que a mèstre que tu, i a quicòm que va pas. I a quicòm que va pas. E es un tot, aquò. Pensi que cal aver tornar, non? En lenga nòstra o en american, sai pas, mès bon. Òme, aquò se fa, se fa dejà. Se fa, se fa. Comença a se far, aquò. Enfin, bon. Pensi que conveni que cal anar claure aquí, non? Non, devi partir. Bon, ben, bon, anam veire. Vòli crompar lo libre. Ah, bon, bon, d'acòrd. Excusatz-me. Non, non, mès plan, podètz contunhar, avètz pas besonh de ieu, perque, bon, bon, m'aviá demandat de lançar, que, bon, lançar. Ouais, per contra, se n'i a que son interessats pel libre, ne vòlon quauques uns. Eh oui, oui. Començam de se lassar. Non, non. Ara que sèm a la Guépia, nos calrà nos reprochar de la Grépia. Tout le monde sait ce que c'est. Oui, c'est très important. Se sarrar de la Grépia. Eh oui. Ara que sèm a la Guépia, nos calrà sarrar de la Grépia. Manse lo caval. La Grépia. Manse de la Grépia. Mansa. De la Grépia.